Kéné, kéné, kéné. Ka pura. Ka pura ngaturang bakti. Nunas ica ring Sang Hyang Widi, pang makelonan tiang mati. Tunangan tiang mangku Prajapati. Yén unduk sesari pantes né tiang pasugih, malahan lebih maan sampingan di sisi. Nyaluin canang pepesen tiang maan bati, wala telah né tiang sing ngerti. Tanina buka porotin bererong. Sesari telah di sepirit, batin canang telah di kafe, kurenané bungutné cara lélé. Kurenané, wah, wé, wé. Yén kurenané nagih pipis bat limané. Yéning tip wétris, yéning limané nyelukin. Jangan nak nyelukin. Satu sata kali selukang tusing marasa, yéning celak mara marasa. Ini sing apa sih? Mana gendang ini, Kak? Satu sata kali selukang tusing marasa, selukang tusing marasa, yéning celak mara marasa. Dong nek kene, apa mirip, nyelukne kuang dalem. Nyeluk, nah, ini lah, ini kan seluk sata. Oh. Satu, oh, sing marasa. Oh. Mulai ke ATM. Bekas itu? Celak nomor. Oke, dong. Nomor rekening lah, dah, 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 dah. Ngenah saldo nol, itu mara marasa. Nah, sing sakit. Nah, sakit. Wis lah. Wis lah. Nah. Sing kemodo apa magendeng nih? Magendeng. Kan bener. Apa mirip lintang bumi. Ini kuliah di rumah apa nih? Pinggir iune di kantor. Sombrero. Ngaba tamu Itali, pragat ajaka malali, tusing ten maan nyelak. Gedé gedé pragat. Tamu Itali, pragat ajaka malali, tusing ten maan nyelak. Televisi. Ki otak ki pasti jelas. Ah, tak joyo. Ngaba tamu Hong Kong. Demen mabalih barong, nanging negak nyelek kongkong. Ngaba tamu Afrika. Aduh, Ci. Cetengné badan senget. Ci. Anjir, Ci. Ci, selam situ. Badan senget, celepin ke kamar, mati lampu. Wow. Hilang kamu, eh. Kenapa? Mati lampu. Mak. Baru kena, gigi, gigi, gigi. Tusing ngaba tamu. Iya. Ulah tuh, Mas. Iya. Sekarang ngaba tamu. Apa gini? Hari libur, murede mula sing masuk. Hari Minggu, murede mula sing masuk. Hari libur, murede mula sing masuk. Hari Minggu, murede mula sing masuk. Yén rapot, murede mula sing masuk. Penampan Galungan, murede mula sing masuk. Apa judul gending? Apa judul gending? Wah, dah. Aneh, aneh, aneh. Gua tuh gending dulu. Ada gending anak-anak dulu. Pulau Bali, Pulau Seribu Pulau. Kita nak olahan, kemelah kali ke Bali. Turis-turis. Adi mai rambutan. Papaya rambutan. Papaya rambutan. Buluan. Papaya rambutan. Papaya rambutan. Salah. Buluan orang nak. Papaya rambutan. Oh. Papaya rambutan. Buluan. Bulu? Yuk, ayo. Ada sih, apa tuh? Bener, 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 bener. Nenek, anu tuh. Oh, nano, nano belum lu? Nano, nano belum. Oh. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Langsat ceroring, langsat. Ah! Adi langsat ceroring. Apa? Jelek ya. Bangsat ceroring. Oh, sih. Langsat ceroring, langsat ceroring. Langsat. Coba lah. Pokoknya cang gendeng nih. Oh. Cici lén kan, Ci. Nangkil jani dari depan. Ajak, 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 masuk ke sini. Ada raga ini di pasraman, griya. Sepok. Sepok. Ini dari depan ada madan, orang bucik. Wih. Esah kan uli. Ejek. Oh, nangkil itu malu. Ah. Biasanya kan gitu. Tumbén jani cakep rasa pasraman. Adi tumbén ada di pasraman kuluk belang bungkam. Kuluk belang bungkam. Hidup ini. Ada cewek sih. Cewek. Rayu, rayu, rayu. Rayu, rayu. Rayu, rayu, rayu. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu tukang ukir ya? Halo, oh, kok tahu? Ya, karena bapaknya tukang ngablin kayu ya. Sing gitu, Kak Walu. Sing rayu ada. Ada, dia boleh ngaji. Hai, cewek. Hai. Bapakmu pengusaha ya? Halo, oh, kok tahu? Nelayan kan? Heeh. Boni pinang. Hai, cowok. Hai. Bapakmu peternak ya? Loh, kok tahu sih? Ya, ratu jeneng ci cara kudu tenteng. Hai, cewek. Hai. Kamu tahu pocong nggak? Pocong? Ya. Oh. Oh, iya. Oh. Pasti lengkap bungut itu. Wah, wah. Tahu pocong nggak? Jalannya loncat-loncat kan? Iya. Itu biasa. Kenalin cewek tuh udah gitu. Terus si, hai, cewek tuh buat mas maklo. Maklo. Kuno. Ngerayu cewek harus berani. Harus berani. Ada ancaman. Ada ancaman. Tapi romantis. Romantis. Contoh. Contoh. Cik, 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 cik. Hai, cewek. Adi biar, hai, cewek, biar. Nah, harus agak wani. Wani. Cewek. Hai, cowok. Juang nyonyon. Benar, harus wani. Ancaman. Tapi romantis. Romantis, gitu. Cewek. Hai. Juang nyonyon. Jajo ini. Maksudnya? Enak diraba isinya sebon. Aduh, udah lain. Tumbén jani cang aku seluruh Bali cang ngebung. Tumbén jani cang ngebung jelema antik. Oleh tumbén jani ada jelema songjit di malu. Dia sing songjit nih. Apa tuh? Nak baca ya sujenan. Macam-macam dia. Tadi pasangnya oleh ini. Hai. Beli. Hati-hati. Aku nih bapak beli kedut. Hati-hati. Ini bapak telepon, Cing. Hai, hai, cewek. Hai. Bapakmu jualan bakso ya? Ayo, kok tahu? Ya, karena kamu sudah mencekorkan hatiku. Saya mau cekot kan. Iya. Kamu tak menyelatrikan hatiku. Bukan menyelatrikan, medon selatrikan hatiku. Hai, cewek. Hai. Ah, ibumu jualan makan, Pak? Akal tai. Nah.